Play safe. Im jeraaṃṃan ñan koṃ aolep ilo etan committee eo, kab ilo etan secretary eo, chairperson eo, kab Minister an Culture kab Internal Affairs. Good luck ñan koṃ aolep, im jeraaṃṃan. Ta eo Ṃajeḷ, ita Ṃajeḷ. O Ṃajeḷ, Wait, wait, wait. Iọkwe. Iọkwe aolep. Iọkwe, team Mājro ej bōk lut. One, two, one. Ej kab bōk snow game e. Pija. Jolina. One, two, one, two, one, two, one, two, one, two, one, two. Samantha Lises, one, two, one, two. First base, Solani. Second, Sapane. Shortstop, Karen. Third base is Lucinda. Ilo left field ej Mama Lynn, center, Val. Im right field is Mabel. Eñṇe team Mājro. Im chief umpire ṇe an game ṇe ej Litan. Koṃṃool tata ñan sponsor ro an Lifeline. Okay, jen kwaḷọk kajjien ledik ro. Eñe. Kimi nōṃba 11 ej lio an second base. Jaba, Jaba kwōj position ta? Rainin, Jaba enaaj kajji ilo bọọk kein jinoin. Ej Akiko. Ej pād ilo shortstop. Eñe enaaj pitcher eo, Barejak. Tokaj. Tokaj ej first base. Tialin ej DH, Abela ej third base. Ṃōttūr ejjab, Kilimej ejjab. Tia ej center field, Arweta ej right field. Im Kilimej ṇe ej bōkta, ej pojak in bōk left field. Umpire ilo third, Jikiej. Umpire ilo second, Roy. Im umpire ilo first. John Paul. Kajjitōk umpire ilo first. Pitcher Mājro, ikid ilo. Okay, ekkar ñan chief umpire 2 ball, 2 an Kilimej ball. Kilimej ej deñdeñ kiiō. 2 an Pitcher Jolina. Kilimej. Ikid jotok. Okay. Juon strike. 2 ball kab juon strike ñan Kilimej. Kilimej ej ikkure ilo left fielder. Ikid jotok, deñdeñ. Juon pop up. Juon field. Wōjje juon ball wōt jān pitcher eo. Easy out ñan Kilimej. Kōṃṃan Kilimej out. Juon out ñan team Lae. Deñdeñ nōṃba 2. Eo rej ba Saba. Saba ej catcher. Ej catcher ñan team Lae. Eo ej juon umpire timeout. Ñan umpire kūr ñan play ball. Pitcher Julina Ingdilelok eatte, juon im ball. Pitcher Julina. Ittip jutak, deñdeñ jaba. Foul ball. Foul ball. Juon ball kab juon strike. Pitcher Julina. Ittip letok, deñdeñ jaba. Juon kōttar ñan Jaba, Jaba iotok ñan second. Rej rọọlliktak. Im pād ilo first, mour ilo first. Juon batter eo eṃṃan jān Jaba. Deñdeñ kiiō, eo rej ba Lydia. Lydia ej juon, jej kūr āinwōt juon center field. Pitcher Ingdilelok. Juon im strike. Pitcher Julina, Ingdilelok, deñdeñ Lydia, Ingdilelok. Ekta, ekta, ekta. Im rọọlḷọk jān shortstop woman eo. Kōṃṃan bwe Jaba en mour ilo second. Im Lydia ilo first. Joḷọk bōd ñan ri-alwōj ro, ij jab aikuj kañiñi. Ardela ej deñdeñ kiiō. Lydia mour ilo first. Ardela ej kūr Jaba ilo second. Ri-batter Ardela. Third base. Nice. Eṃōj an deñḷọk Jaba. Juon de, eṃōj an deñḷọk team Lae, eṃōj an Jaba deñḷọk. Ardela, ekōṃṃan bwe Jaba en deḷọñ. Im Lydia im Ardela ilo first. Juon out. Deñdeñ kiiō, eo rej ba Kimi. Ittip letok, edeḷọñ. Juon im ball. Pitcher Julina. Ittip letok. Ittip, ruo im ball. Pitcher Julina. Ḷōmṇak kake. Ittip letok. Eutiej, jilu im ball. Ej lōñ strike, juon out, scoring position ñan team Lae. Ittip letok. Jilu ball, juon strike. Ñe ejjab. Pitcher Julina. Ittip letok. Strike two. Full count. Full count. Full count ñan Kimi. Full count ñan Kimi. Kadikdik ṃakūtkūt ṇe bwe, ṃakūtkūt ḷae bwe. Pitcher Julina. Ittip letok. Strike out. Eṃōj an Julina kōṃṃan juon strike out ilo game. Juon an Kimi strike out. Ruo out, ruo out ñan team Lae. Juon eṃōj an deñḷọk. Deñdeñ kiiō, eo rej ba Tọkōj. Lydia itok, eṃōj an deḷọñ tok Lydia. Arbella ilo second base. Im Tokōj ilo first base. Juon kōta eṃṃan ṃōn. Bro, eṃōj an Team Black edeḷọñ tok. Ri-bōtta ṇe ej Arweta. Deñdeñ kiiō lio rej ba Arweta. Pija Jolina, ikitōn tok, deñdeñ Arweta. Arbella eo tok eo. Ejako jān second base. Eṃōj an bar Arbella deḷọñ. Etan, ekar kajjioñ kar kōtaake. Third base, Arweta eñin ilo first base. Score in bwe ej ñan Team Black. Pija Jolina. Ikitōn letok. Eutiej. Kadikdik kōṃṃakūtkūt jeṇe ṃōk. Jab ṃakūtkūt. Juon pop jān third base woman, joḷọk ñan first, out. Eṃōj an out Charlene, im kōṃṃan bwe en jilu out ñan Team Black. Ilo tulōñ in bọọk juon, Team Black ekar kōdeḷọñ tok jilu. Jilu deḷọñ ñan Team Black. Jej kiiō etan deñdeñ ilo tulōñ in bọọk juon. Ettōr, ettōr. Ettōr Kami, ettōr. Jababa emej in aṃ. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Elaḷtak jidik. Ekwe eñṇe, eñṇe, lukkuun. Kōtta. Bwadejak ej pija eo an Team Black. Kajji ṇe ej Jaba. First base, Tokōj. Second base, Kimi. Shortstop, Akiko. Im third base is Arbella. Ilo left field, Kilimej. Center, Lydia. Im right field ej Arweta. Ekwe bwe an tab kein eo an ḷōṃaro. Ña wōt ak ekōḷọk. Elukkuun kūmkūm lọji. Ekūmkūm kain kaṇe rej alwōj ijeṇe. Ekwe. Ñe kwō kōṇaan itok im loe. Loe kōn mejaṃ. Ak kwō jibbar tok ije elukkuun lōñ. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Ri-kōṇak nōṃba 1 ñan Team Mājro. Lio rej Bell. Pija Bwadejak. Ikitōn letok. Irooj Naṃōj. Juon ball. Bell. Juon ball. Ñe score kaṇe ej 3 ilo, 3 ñan Team Lae. Ej kab baj tōpar bọọk juon, tulaḷ in bọọk juon. Pija Bwadejak, ikitōn. Ettā, jilu aṃ ball, im juon aṃ strike. Ekwe mejān alirara e, koṃ bōk wōj kiiō ko jān je. Kiiō koṃro etal pija. Pija Bwadejak, ikitōn letok, ri-kōṇak. Wōj je. Ilo ṃaan kūḷob eo an third base woman, Arbella, rōḷọk kōṃṃan bwe back, move. Bell en mour ilo first. Move over there. Ri-kōṇak nōṃba 2 ñan Team Mājro, lio rej ba Jabane. Thank you. Pija Bwadejak. Ikitōn letok. Irooj, bwe eo ḷọk second. Eutiej. Im eṃōj an mour Bell ilo second base, ear kọọt im mour. Hey. E? Jab ṃakūtkūt kiiō ko. Pija bar ejak, iñtile tok. Enaaj bar jet ri-alwōj raṇ. Kiiō ko move. Move jiṃor. Pija bar ejak. Iñtile tok. Oh no. Pāl eo tok ñan tōt. Pāl eṃōj an kọọte tōt. Eba ta ej jeṃaṇe. Second base woman eo an team Mājro. Pija bar ejak, iñtile tok. Eṃōj an jeṃaṇe walk. Juon walk. Edeñdeñ kiiō nōṃba 3 ñan team Mājro. Mour jeṃaṇe ilo bōd. Eo rej ba Mami. Mama Lina ej bōkta. Iñtile tok. Dāpiji, dāpiji. O, jeje juon kọọt eṃṃan ṃōn jān team Mājro. Cameraman deḷọñ ilo pāl. Jeṃaṇe ilo second, eṃōj an pāl kọọte home im deḷọñ tok. Ejjañin wōr out. Ri bōkta nōṃba 3 ṇe ej Mama Lina. Pija bar ejak. Iñtile tok. Juon strike. Juon strike, juon ball kab juon strike. Pija bar ejak. Iñtile tok. Eutiej. Ruo ball im juon strike. Pija bar ejak. Iñtile tok. Deñdeñ. Nice. Eñin second base woman. Rōḷọk jān glove eo an, kōṃṃan bwe Mami en mour ilo first im jeṃaṇe ilo third. Edeñdeñ kiiō lio rej ba Samantha. Ilo Lijo eṇ ej itōn bōkta. Scoring position ñan team Mājro. Kajji eo an team Mājro. Pija bar ejak. Iñtile tok. Safe. Eṃōj an safe. Im deḷọñ tok jeṃaṇe. Eṃōj an Mami safe ilo second. Im deḷọñ tok jeṃaṇe. O, deḷọñ. Deñdeñ. Juon kōtaṃṃan ñan juon kōtaṃṃan. Ewe, Mami eo tok. Lidia kadkad tok. Samantha ṇe wōj ñan Lidia eo tok tōt. Im eo tok ñan home. Wōj, juon slide im bar deḷọñ tok. Wōj, eṃōj an Lidia ej kōṃṃane juon an infield home run. Im mour, im run eo an. Deñdeñ kiiō. Kiiō. Kiin ejjeḷọk kijalo jān. Karen ej deñdeñ kiiō. Ejjañin lōñ out. Eṃōj an Mājro kōrāḷọk tok emān. Emān, emān ñan Mājro. Pija bar ejak. Lae. Juon strike. Kadikdik ṃakūtkūt. Kiiō ko to. Ale. Pija bar ejak. Iñtile tok. Enaaj balijet ri-alwōj ro. Juon ball kab juon strike. Pija bar ejak. Iñtile tok, deñdeñ ke. Eñin eḷaññe shortstop woman, foul ball, letok ñan first. Out ilo first. One out. Juon foul ball, ṃool ṃōn jān shortstop woman, Akiko. Letok ñan first. Out, Karen ilo first. Deñdeñ kiiō, lio rej ba Jolani. Juon aṃ ball. Ruo aṃ ball. Bōktok juon nimen. Kiiō ko talimbbōbōk niṃōṃ jiiō. Bala. Kwōj red ke blue. Ikijjitōk. Juon aṃ strike. Ruo ball kab juon strike. Elukkuun eṃṃan mejatoto. Pija bar ejak. Ikijjitōk, deñdeñ. Wōj lọñan glove an pija. Letok ñan first. Out. Ruo out. Joani ilo first. Ruo out. Ruo out ñan team Mājro. Deñdeñ kiiō ñan team Mājro, lio rej ba Lucita. Liṃaṃ peo, liṃaṃ ba, ba likūtlimej in kapeḷḷọk, taḷḷọk. Taḷḷọk. Ba en kapeḷḷọk e. Kaibok kwōn daak. Leḷọk ñan likūtlimej. Eññe, relukkuun roñ ad kūri likūtlimej, warrara. Ij jab bar ejak. Iñkilōk. Likḷọk, etal likḷọk, etal likḷọk. Wōj juon kōta ṃōṃōṃ, lujen ta eṇ ñan jekōn. Lujen ta eṇ wōj ñan jekōn. Eñ iotok ñan tōt. Mour ilo tōt. Lujen ta mour ilo tōt. Ñe ear ettōr otem jab bōjrak enaaj kar. Kōṃṃan lujen ta, enaaj kar. Ñan team Mājro. Ekwe, ekkōljake liṃa, kadkadake liṃa, eñṇe bōjrak otem. Ri-kōrā kiiō ḷeo rej ba Tepi. Jinta ṇe ilo tōt, Tepi ṇe ej bōt. Tepi. Ri-ej eo an Kuruwiet. Ikijjiotok. O, strike. Strike two. Ej jañin lōñ aṃ ball, im ruo strike. Mijak bar ejak, ikijjiotok, ri-kōrā. Juon bōbbab. Oro, lale wako, lale wako. Ekwe, elukkuun aiboojoj. Mijak bar ejak. Ikijjiotok. Lujen ta iotok. Ole. Juon kadkad ejjab eṃṃan kōṃṃan, lujen ta en bar deḷọñtok ñan team Mājro. 5 deḷọñ ñan Mājro im 3 ñan Lae. Jet pād wōt ilo bọọk juon. Laḷ in bọọk juon. Eṃṃan, laḷ in bọọk juon. Ij jab bar ejak. 5 ñan Mājro. Ri-kōrā. Eñ iotok lōñ. Ri-kōrā. 5 ñan Mājro, 3 ñan Lae. Ruo out ñan team Mājro. Eñṇe, ṃane wōt ñan jeṇe. Io. A, joḷọk bōd Mājro. Ña jab kañiñi. Mijak bar ejak. Ikijjiotok. Ri-kōrā. O, lale mejemi. Ruo strike. Mejemi jar ruo bwe en jab lale. Kōrā bōd ṃōk. 5 tok deḷọñ ñan team Mājro. Mijak bar ejak. Ikijjiotok. Ri-kōrā. Juon kōta ṃōṃōṃ. Kōṃṃan bwe Tepi eṃōj an mour ilo first. First. Ri-kōrā kiiō ḷeo rej ba Mabel. Mabel in Uliga. Mabel, ḷiō ṇe an dikōkkatata. Ñe ba ej bōttikiñ, eñeo wōt ṃaan wōt kajjie. Ekwe, jen ṃōk lale Mabel. Ikijjiotok. Juon aṃ strike. Ooh. Strike two. Jib im kajju glove eṇ an Saba. Mijak bar ejak. Strike ruo. Ikijjiotok. Ooh, ekwe. Etōptōp liktak ball eo joko joko tok. Lukkuun tak out eo. Joṃaantak ball kaṇe ñe rej kāālōt wōj. Koṃṃool tata. Ruo out ñan Mājro. Ikijjiotok. Iutiej. Tepi eñin ilo first. Juon ball kab ruo strike. Ri bōtta Mabel. Ikijjiotok. Kwōj jeje ball an glove an. Pitcher ejjeḷọk an first, out ilo first. Ekwe score ṇe ej 5 ñan Mājro im 3 ñan Lae. Team Ambai ej leader. Leader etal ḷọk jān eṃṃan aṃ. Ajri in bwilini. Kili kele. Kili, kili. O, rej ba kile ke keitōn. Kile keitōn. Kotak e, kotak e. Kotak e, im eñin ṇe, koṃṃool. Ekwe iñak. Edepok. Etan, kamen kaṇe ai, joḷọk bōd, jab riit kamen. Ilo tulōñ in bọọk juon. Ajo, alooj. Lae ear kōdeḷọñtok 3. Im koṃ alooj. Im tulōñ in bọọk ruo. Mājro ear kōdeḷọñtok 5. Ij jab aikuj kañiñi bwe. 3 ñan Mājro. Ña team Lae, ha, iọkwe, iọkwe, ña team Aelōñḷapḷap. Koṃṃool tata. Ekwe ri bōtta ṇe ej Iowañ. Ekwe ña 10 bōjjāān. Wōn eo raan jajer in aiboojoj kab Bọọk juon, kajiṃwe bọọk juon ṃōn. Jilu ñan team Lae, im ḷalem ñan team Mājro. Jej kiin deḷọñ ilo tulōñ in bọọk juon. Bọọk ruo. Iktim Jotok ej juon strike. Pitcher Julina. Iktim Jotok. Iuti juon ball kab juon strike. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. Ekwe, shortstop eo an team Lae ṇe ej bab. Pitcher Julina. Iktim Jotok, deñōte. Juon ball kab ruo strike ñan Akiko. Koṃij roñ wōt. Ekwe ña batter ṇe. Kotak ṃōk peiṃ, kwōpād ia? Pitcher Julina, iktim Jotok. Eta, ruo ruo, ruo ball kab ruo strike. Lukkuun aiboojoj etan. Pitcher Julina. Weather ṇe an jọọḷ e. Iktim Jotok, deñōte. Ippān second base woman. Jotok tok first. Ak lale ṃōk. Wow. So beautiful. So beautiful. So beautiful. I mean the sunset. Kilimej. Etan me epilọk in ad kōnnaan. Ror. Ekwe ri batter ṇe ej Kilimej. Pitcher Julina. Iktim Jotok. Ṃan mejaṃ Kilimej. Juon strike. Juon strike. Wow. Pitcher Julina. Iktim Jotok. Eo, eṃōj an Akiko mour ilo second. A ña jab kañiñis. Wōr, wōr out ilo first. Eṃōj an Akiko out. Eṃōj an ebbōlọk jān āne eo. Koṃij roñ wōt. Im kōṃṃan bwe en automatic out. Juon ball, juon strike ñan Kilimej. Kilimej nōṃba 3. Iktim Jotok. Juon ball kab juon strike. Pitcher Julina. Iktim Jotok. Strike two. Ruo ball kab ruo strike. Iktim Jotok. Oh. Eṃōj an Kilimej walk. Eṃōj an Julina kar Kilimej. Im Kilimej ej walk ñan first. Emour Kilimej. Ijekḷọk kiiō lio rej ba Java. Ekwe jen ṃōk lale ej etan Java batter. Kajji ṇe an team Lae ej Java. Ñe ej batter. Sa, ḷōmṇak kake. Iktim Jotok. Juon ball. Juon aṃ ball. Kilimej ej kajjioñ kōkkaal ilo bōj. Java ej ḷōmṇak kake bōḷọk iaan ia ball ṇe. Pitcher Julina. Bōk ḷọk ke, bōk ṃaanḷọk ke. Iktim Jotok, deñōte. Bōk ṇiaḷọk, bōk ṇiaḷọk. Ekwe, ej tōpar ilo lōñ in bọọk ruo. Juon out ñan team Lae. Score ṇe ej 5 ñan Mājro, 3 ñan Lae. Pitcher Julina, iktim Jotok. Eṃōj an bar walk. Ekwe, eṃōj an pitcher Julina kōṃṃan ruo kallellel. Java. Ñe ebar tok juon. Jab pitcher. Ej warning pitcher ṇe. Juon aṃ warning, eṃṃan. Wōt. Ruo dān kallellel. Ekwe. Juon bōbbā. Im easy out. Juon bōbbā bwe jen Lydia. Im infield fly. Ruo out. Ruo out. Ri batter ej Arabella. Ruo kōrā ilo base. Ha? Io. Juon aṃ ball. Ekwe iñak. Ea, wōn ṇe an Jajar? Iñtōlōtōk. 24. 24. Pija Julina. Iñtōlōtōk 8. Juon kōtaṃṃoṃ. Kilmeej tok. Elukkuun likatu an Lipeḷ Kadkallā. Eṃōj an kilmeej deḷọñtok. Im Jaba ilo third. Arbela ilo first. Scoring play ñan team Lae. Ruo out. Ḷeeṇ ṇe kiiō ej ba Kimi. Ilo third. Ekwe ḷeeṇ ej bōttai Kimi. What's the score? 5-4. Pija Julina. Iñtōlōtōk. What happened? I slipped. 1-4. Are you okay? Who's five? Mājro. Pija Julina. Iñtōlōtōk. 2-4. 4 ñan Kimi. Keememej bwe ñe pija ebar kalel juon, enaaj. Pija Julina. Aikuj jānij pija. Iñtōlōtōk 8. Out ball. Juon dañdañ eo epād, etōptōpḷọk im ḷe likin. Kimi ej juon iaan power hitter ro an team Lae. Play ball. Pija Julina. 3-4. Im juon strike. Pija Julina. Iñtōlōtōk 8. Bar juon an Kimi. Out ball. Full count. Eḷe nabōjin line eo. Full count ñan Kimi. Full count ñan Kimi. Pija Julina, lukkuun ta ṇe ilowaan Kimi. Iñtōlōtōk 8 Kimi. Eoḷọk. Out ball. Bar foul ball. Full count. Ruo kōrā ilo base, juon ilo first, juon ilo third. Kōjeañ tōpar ilo tulōñ in bọọk 2. Score ṇe ej 5 ñan Mājro. Full count. Pija Julina. Eṃōj an walk. Eṃōj an Kimi walk. Walk. Full base. Full base ñan team Lae. Ri bōttai ej Tokōs. Ri kōrā kiiō ḷeeṇ ej ba Tokōs. Two out. 8, eñin lōñ. Out, easy out. Shortstop Women Karen. Tōtōr tok wōt boundary. Out. Kōṃṃan jilu out ñan team Lae. Juon deḷọñ. Juon deḷọñ team Lae. Kōṇaan ilo tulōñ in bọọk 2. Jej kiiō etan deḷọñ ilo tulōñ in bọọk 2. Ekwe ri kōnnaan ṇe ej Waiki. Waiki ej tokwe ilo Lōkre. Deḷọñ, deḷọñ, ettōr, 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 ettōr team Lae. Bwe enaaj bar game, ālikin game eo ami. Umpire ilo first ej Kōjatdikdik. O, Litan ej team Epoon. Umpire ilo first ej Kōjatdikdik. Kōjatdikdik ej team Ṃaḷoeḷap. Umpire ilo second ej Roe. Roe ej team Mile. Oh, wait. Yo, joḷọk bōd. Eh? Roe ej team Mile. Eṃōj an umpire kūr ñan play ball. Umpire ilo second. Etan, iññā, Mile. Pija Bōrejak, iñtōlōtōk 8 Bell. Ekwe, umpire ṇe an third ej Sikiasi. Ejiṃwe ke pronounce ak. Ej team Mile. Pija Bōrejak, iñtōlōtōk. Oh, and Pāl strike. Pāl ej ṃōttan liṃaro relukkuun jeḷā kōttata ilo team Mājro. Pāl ej pojak in bōk kōj in Palau ikijjien kōrā softball an RMI. Pitcher bar ejjab, indeed. Ej ba ta? Juon ball im ruo strike. Pitcher bar ejjab. Ikijjien ri-deñōte. Eḷap in shortstop ṃōṃan. Shortstop ilo first. Ermōj, ermōj. Safe ilo first. Joñan ṃōkaj eo an lien Pāl. Ermōj ball jān lien. Kajju tōpar bwij. Hello? Yo. Ej kōḷḷā e, ewōr ke minit? Kwōj ke iten ṇe? Ewōr ke jaja? Pitcher bar ejjab, ikijjien tok. Pāl wōḷọk, ewōḷọk. Im mour ilo second. Ejja to iar ba, ej baj ṃōkaj lien. Ekwe iñak. Ekwe mejān. Ekwe, kwōjeḷā ñe ekun ḷai bwe, I'm so sorry. Koṃ kōpooj jaja. Ikijjien tok. Juon kōta, juon kōta. Juon, juon, juon ball kab juon strike. Etan Mājro kōn juon. Ḷalem ñan emān. Under 2. Under 2. Ta leddik e le. Kōta. Ewōr ri-batter ṇe ej Jabne. Second base woman eo an team Mājro. Mājro mejān armej. Jabne ṇae Badejak. Ekwe ñe Darren e, kwōpād ia ṃōṇōṇō bōktok jaja ṇe eo jān ṃōṇōṇō. Koṃṃool tata. Juon kōta. Oh. Jabne ṇe tok. Eñṇe ṇe tok. Eñṇe ṇe tok. Emour ilo third. Juon kōta ṃōṃan ṃōn jān Jabne bōk ḷōñḷōñ ñan spot eṇ an ilo right field. Im mour ilo third. Kōṃṃan bwe Pāl en deḷọñ. Score ṇe ej 6 ñan 4. Ṃaṃa Lin ṇe ej batter, Ṃaṃa Lin jein ej kōḷḷā, eñe, ij ḷe. Juon aṃ ball. Ri-deñōte kiiō ḷeo ri Ṃaṃa Lin. Jabne ilo third. Strike. Juon strike im juon ball. Ej ba ta? Pitcher bar ejjab. Ikijjien tok. Ettā. Ruo ball im juon strike. Pitcher bar ejjab. Ikijjien tok. Ri-deñōte. Strike two. Ruo ball im ruo strike. Kōṃṃan bwe en ruo strike ñan kwe Ṃaṃa. Scoring position an team Mājro. Ikijjien tok. Ri-deñōte. Wōjjā juon ball ṃōṃan ṃōn jān pitcher eo letok ñan first. Out Ṃaṃa ilo first. Juon out ñan team Mājro. Juon out ñan team Mājro. Juon deḷọñ ilo tulọk in ball ruo. Ekwe iñak. Samantha ej deñdeñ kiiō. Wōn kwe ijoko jabdewōt eo kwōj lo Darren Joji jekaṇ. Joji ba en bōktok jaja ro, koṃṃool tata. Pitcher bar ejjab, ikijjien tok. Juon strike. Wo, wait. Ekwe iñak. Juon strike. Joḷọk bōd, joḷọk bōd. Ikijjien tok. Oh, strike. Lija ej batter. Pitcher bar ejjab. Lija ej strike. Ikijjien tok. Ri-deñōte. Out ilo first. Eṃōj an Jabne deḷọñ tok.